Après avoir ouvert les coffrets classeurs, Elector et UPC Mew 151, il est temps maintenant d'ouvrir le TB Ronflex. Logiquement, j'aurais dû l'ouvrir en premier, mais je n'ai pas réussi à mettre la main dessus le jour de sa sortie. Alors j'ai dû l'acheter sur internet aux alentours de 80 € au lieu de 55 € en magasin le jour de sa sortie. Alors, ouvrons-le ensemble et essayons de tomber sur de belles cartes rares histoire de rentabiliser le coffret. Alors, voyons voir ce que contient ce coffret. Bon, déjà, je trouve que c'est une belle petite boîte. Oh, un livret. Qu'est-ce que c'est que ça? Alors, voyons voir. Ok, intéressant. À l'intérieur, on trouve toutes les cartes à collectionner de la série. Donc les 165 cartes, mais aussi les cartes secrètes qui vont jusqu'à la numéro 207. Il y a même les cartes promotionnelles. Franchement, je trouve ça génial, ça va m'être super utile. Alors maintenant, voyons voir ce qu'il y a dans la boîte. Alors, des séparateurs de deck pour les joueurs de cartes Pokémon, mais moi, je ne joue pas. Donc tout pareil avec les dés et les jetons. Bon bah ça, c'est des cartes énergétiques. Ah, voilà ça m'intéresse. La carte promotionnelle Ronflex, elle est super belle. Ensuite, à l'intérieur, on a des sleeves pour protéger les cartes. Alors, voyons voir ce que ça donne. Ouh, ah ouais, non, je valide pas. Elles sont vraiment pas pratiques. Et enfin, le plus intéressant, il y a 9 boosters à ouvrir. Jusqu'ici, j'ai déjà ouvert 29 boosters, donc j'ai déjà pas mal de cartes et je risque de tomber sur énormément de doubles. Ça, c'est évident. Alors, oh, on commence avec une énergie holographique Galaxy Foil que je n'avais pas, donc ça fait plaisir. Ensuite, Miaouz que j'ai déjà, Neuneuve que j'ai déjà aussi, Bulofé que j'ai déjà aussi, Machoc que j'ai déjà aussi, Krabos que j'ai déjà aussi, Ronflex que j'ai déjà aussi, Sablero que j'ai déjà aussi, Nidorino Reverse que j'ai déjà aussi, oh, Kadabra que je n'ai pas enfin, oh, une dresseur, oh, transfert de Léo Full Art, génial, celle-là je l'avais pas, super. Bon, malgré que j'ai eu pas mal de doubles, j'avoue, la petite Léo Full Art, ça me met de bonne humeur. On continue, bon, une énergie au normal, Dodio que je n'ai pas, Tentacool que j'ai en double, Ratata que j'ai aussi en double, Carapuce que j'ai aussi en double, Edonina que j'ai aussi en double, Aeromi que j'ai aussi en double, Galopa que j'ai aussi en double. Oh, Sac de Nœud je l'avais pas en reverse. Et de la dernière? Non. Bah ça fait 3ème à la casa, mais ça a impeccable. Et pour finir, Electrodolo que j'ai déjà. Bon bah je suis un peu mitigé, hein. 3ème fois que j'ai cette carte, elle vaut cher mais quand même. Ça me fait pas avancer dans la collection tout ça. Alors, énergie obscure. Porygon que j'ai en double, Electek que j'ai en double, wow, c'est abusé le nombre de doubles. Smogo que j'ai en double, Sac de Nœud que j'ai en double, Spectrum que j'ai en double, Aquaquack que j'ai en double, Scarabrute que j'ai en double, Evolreverse que j'ai en double, oh, Tétart à air, bah que j'ai en double. Bon, par contre, elle est magnifique. Et en dernier, Ossature en double. Bon, bah, un bon gros booster de double, hein, ça fait mal. Encore heureux que cette petite AR me sauve la valeur du booster. Mais comme je vous l'ai dit, c'est normal, j'ai déjà ouvert pas mal de cartes avant. Alors, une petite énergie holo, un Excellent en double, un Mimitos en double, un Ponyta en double, un Pikachu en double, un Nidorina en double. Oh, Ratata que je n'ai pas, ça fait plaisir. Invitation d'Erika, bah voilà, celle-là j'ai pas non plus. Trio Piqueur Reverse que je n'ai pas non plus. Crisacé Reverse que je n'ai pas non plus. Et enfin, oh, une X, Mew-X. Yes, celle-là je l'avais pas et je la voulais absolument, donc un très bon booster. Bah voilà, enfin, fallait juste attendre. J'avoue que le nombre de doubles est quand même fou. Hein. Mais après c'est un peu normal. Alors, une petite énergie. Un tas de morts bah, que j'ai déjà en fait, Psychoquack que j'ai déjà évidemment, Abo que j'ai déjà aussi pas mal de fois, Osley que j'ai déjà aussi beaucoup de fois, Transfert de Léo que j'ai déjà aussi, oh là là, Sfarto que j'ai déjà aussi, Rest que j'ai déjà aussi évidemment, Porygon Reverse que j'ai déjà aussi, tas de morts Reverse que je n'ai pas, oh, un petit Dracolos solo que je n'ai pas. Ouais, bon, booster pas dingue. Au moins j'avais pas la dernière. Bon, on va espérer tomber quand même sur quelques SAR. Hein. Alors, petite énergie nocturne, ok. Alors, Abra, bon, forcément que j'ai déjà en double. Hein. Topiqueur que j'ai évidemment en double aussi pas mal de fois. Soporifique pareil. Bulle bizarre que j'ai déjà aussi en double. Piste cyclope que je n'ai pas par contre. Un sécateur, ah bah voilà, celle-là je n'ai pas non plus. Reptincelle, yes, celle-là je l'avais pas. En plus, il est stylé. Ratata Reverse que je n'ai pas non plus. Tartare Reverse que je n'ai pas non plus. Et enfin, aïe, Dracolo solo que j'ai déjà. Ah là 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 là. Compliqué d'avancer dans cette collection, là j'ai vraiment pas mal de doubles. Hein. C'est presque démotivant. Allez, je le sens, dans celui-là on va trouver un truc de fou. Bon, une petite énergie psy normale, Miaouz que j'ai forcément déjà, Neuneuve que j'ai déjà aussi, Melofé que j'ai déjà, allez on y croit, Machoc que j'ai déjà, Scarabrute que j'ai déjà, Transfert de Léo que j'ai déjà, Nosferalto que j'ai déjà, Rhinocorn Reverse, ah celle-là je l'avais pas en Reverse, et pour finir, non, attends, non, Tortank SAR, incroyable. C'est probablement la carte que je trouve la plus belle de toute la série avec Tétart. Je suis trop content. Oh la dose d'endorphine là, pour une simple carte. Hein. Alors, Mini Draco que j'ai déjà en double, Caninos que j'ai déjà. Oh, Barakayu je l'ai pas. Rondoudou que j'ai déjà en double. Ah yes, celui-là je l'avais pas non plus. Charisme de Giovanni que j'ai déjà en double. Passatrapeuse évidemment que j'ai déjà pas mal de fois. Electric Reverse en double aussi. Aspico Reverse je crois que je l'ai pas. Et Amonistar que j'ai déjà.
Bon bah, dernier booster hein. Bon par contre je vais pas me plaindre, j'ai quand même touché pas mal de belles cartes. Mais une petite dernière, ce serait pas mal. Alors, une petite énergie obscure, un coquillasse que j'ai déjà en double, un Chitiflore que j'ai déjà en double, un Hippotrampe que j'ai déjà en double, un Nidoramble que j'ai déjà aussi en double, un Ratatac évidemment en double, un Vitacton Lyrica en double, Magnéton, ah bah celle-ci je l'avais qu'en reverse, Machoke reverse que je n'avais pas, Nosferalto reverse que j'avais pas non plus, et pour finir, Growlem X que j'ai déjà. Bon bah c'est pas si mal. Avant de ranger mes cartes de mon classeur, je protège mes cartes avec des sleeves pour préserver leur valeur. Et à présent, regardons ensemble le prix des cartes rares que j'ai obtenues dans cette ETB Ronflex. Growlem X environ 2 €, Mew X environ 8 €, Transfert de Léo Full Art environ 10 €, Tortank SAR environ 60 €, Tétart AR environ 20 € malgré qu'elle soit magnifique, et Alakazam SAR environ 60 € aussi. Ce qui nous fait un total de 160 €. Pour rappel, j'ai acheté mon ETB à 80 € sur internet. J'ai donc fait 1 x 2. Et la prochaine fois, j'ouvrirai le coffret Alakazam.